zedún ulama ókkol asé, bekkúnoré matai baade tuáñra yiánor hélaf ekkán gorí abas tuló sai. Kiyólla de abas no tuló? Jan diya dile, hono to azad dile Allar name. Alem ulamar, alem ulama loi biyadobi. Ehón duniya agagura tension edde ocánti lorai loine, kintu añára Rohingya ókkolor tension edde ocánti ar dhoilla mikká dahá zatto. Ehón Rohingya tension óilde mane ki, alem ókkol loiro, alem sáf ókkol loiro asé, Bangal sáf ókkol loiro. Toi Bangal sáf ekkán hoile alem sáf ekkán hoór. Te hás gorí, issue yiánor babute, no bazibálla sailam ne. Toi no farir, zeto to ettiri sára ekkán mamela yiánore ar etto sitti, sitti, sitti hottór goríba. Oke, Bangal sáf, Bangal sáf óine no buzér. Te mone hoó de yián hoitó te biyadob óibe. Te zendilla óuk. Te hoi félaiye fúrai giyói. Te alem hoó de híba uggúa ettór elómdar, alem mani óilde elómdar. Te elómdar óile, elómdarottú sobor táa foribó, ar elómdar ókkolottu buzá foribó. Te ya Bangal sáf ókkole endilla hoiyé buli abar híyanore añára arekká dhoóñr gorí hoi, arekká dhoóñr gorí, héngottí héngottí direct ettór mojlis gorí oro, ettór mojlis gorí baade engorí imanor jozba dahá foribó. Biyadobi óile maf goijjó, aijja hono mui honikore aijja, alem sáf ókkolor against yatoba moloi sáf ókkolor against héndilla hotá hoómodde no. Just uggúa mor opinion hísabe, onorare share goríbolla buli aijja video ot aiccóm de. Hotá inor babute noile hono, hotá inor babute kissú hoibolla mon no accíl kiyólla, hodin hoibo bas ocánti, ya, mane cánti ói zaibo endilla taijjilam kintu said no. TikTok ot goli no fare hone giye foto mote. Ze hono social media platform ot, YouTube ot di, Facebook ot di, TikTok ot di, nuarer. Macállah, endilla zodi imanor jozba, endilla zodi añárar talimi elóm zodi endilla dóro óito, hók hotá hoitó sailé añárattu decóttu, ar decór modde refugee to ówa no foitto. Toi kissú báinottu duk laibo, biyadobi óile maf goijjó. Hók hotá hoitó sailé añárattu decóttu, ar ekzonor decót zaiyóre zindigi gorá no foitto, endilla zodi añárar Islam zodi dóro óito, endilla zodi Islami takot zodi tákito, zendilla gorí añára jozba ehón ekkán ettiri sára mabalalla buli ettura gorí ore jolsa gorí, ettura gorí mojlis gorí ore asé direct endilla gorá forer. Toi arekkán hók hotá hoitó sailé ki buli óile, ekkán ganar mamela, ekkán gura mikká gana maijjé yatoba hono ekkán hosúri hoó de ine bekkúne goré, baade, oke, besarattu hosúri óiye, yatoba noile golot óiye, héçe ganar modde hono ekkán hono bad word estemal goijjé de nai, yar age héndilla héndilla hoto dhoilla gan ókkol, social media mo viral óiye de yá hono hotá no accíl. Oke, ocubida nai, moloi sáf ókkolor zimma, yián hámaka buzá dibar ekkán hók asé, buzá diyó fúrai giyói. Ya hínor loi ore kissú báinde ódde reaction goijjé, kissú báinde híyanor babute biyadobi hotá hoiyé. Toi ya híyanore ettór gorí dhoóñr issue banai oro, ar ekzonor decór modde ettór dhoóñr issue banai oro, ettór gorí mojlis gorí oro, endilla gorí imanor jozba, imanor takot dahón, ar nozoror modde sóiyi no. Toi onora more biyadobi óile hoi fariba. Just mor ekkán opinion hísabe hoómodde. Toi hoitó sailé híyattún aró dhoóñr dhoóñr, mane ki mamela ókkol soli zargói. Zendilla niki, hotá hoitó sailé 2012 lata, 2019-20 foijjonto zeduggún niki mela fuain ókkol mori giyói. Hoçé ebar mori giyói de. Bana zama loibálla buli Malaysia ebar modde hodún mela fuain aijjó foijjonto ziyólor modde, ziyólor modde ziyól haçer, aijjó hodún mela fuaindor zan giyói. Te hín kiyólla giyé de? Beseri ainde mane ki héndilla, folana dosana di no fari baade de asé mojburan, rasta ziyán asé híyan moille moijjum, mane ki nosibot tákile dine din foóñsiyum baade asé zamai ókkol ero zindigi goríyum héndilla. Te decór modde ki fuain nai de né? Asé. Tákile tará te no buzer, tará te no buzer, mane ki íbare biya gorí ebbare decór modde giyé de giya Bangladecór kemot zai ero de asé óto de 1 lak tiya, 2 lak tiya, no tákile de asé mela fua ore biya di no fare. Toi óile noile íba to hámaká bar mikká aisa gorí. Toi mor hotá óilde, hondilla buli hoile, oke, alem sáf ókkole añára buzi, buzi baade, ódode híyanor modde añára mocora gorí oro, neka híyanore gorai dir, ítarare zindigi gorai dir. In yattún aró dhoóñr issue no niki? Onorattú iínolla na, protest gora foittó, iínolla na dhoóñr dhoóñr mojlis ókkol gorí ore, e somazottu añárar, main yián keéngorí háñsai felaiyum, añárar Islamot de iín jaiz nái, yiánore añára endilla goillé, zedún ulama ókkol asé, bekkúnore matai baade tuáñra yiánor hélaf ekkán gorí abas tuló sai. Kiyólla de abas no tuló? Ek lombor lage de híyan, ekkená gorí ettór mojlis gorí oro, zedún malafuain ókkol, aijja mane ki zenar modde cámil ói zargói, zedún malafuain ókkol endilla beça no fai bura ói zargói, tuáñra híyanolla ettór mojlis gorí oro uggúa jolsa goró sai, uggúa Uggwá mojlis gorí ore, añárar somazottu, añárar, mane ki, añárar koumottú ei culture, ei hássa yián loi zai faron hosai bana ziyán ekkán niki, Bangla hotá more hoile zoutok, añárar hotá more hoile hádiya, English more dowry ziyán buli hoó. Ei giya iín zodi loi zai goi faijjé hon goile hodún mela fuain cánti faibo, ar yián óilde Islami sóiyi torika. Ek lombor dhoóñr issue yián. Híyar baade ekzonor zore kotol gora, híyar baade ekzonor ttu ekzone cúd luwa. Iínottún aró, mane ki 100 double no niki? Iín 100ttún aró, iínottún aró, mane ki, yiánottún aró, ei issue yiánottún aró ehón ziyán loire onora guzoror, ziyán loire ottóttor mojlis goror, ziín loi gora foitto, híin